Ay. Ano tayo makastruck ngayon nga duwa? Yan. Bench. Baka agpusipos. Gawin ka. Ano mo ako tin? Diyan nga to. Ito Di right side ti bumper mo. Hop. Sige. Hop, yan. Sige. Oh, dito. Diretso. Diretso. Oh, wait lang. Iba. Ay, ano yung winch? Stop lang stop. Stop. Steady ka na. Dito yun dito yung screw. Katumlitan. Pan mo dyan bato. Aling. Diretso bulong. Bawi. Bilta ka. Ay! Abante. Sige. Wayat mo. Oops. Atas mo. Sige. Hop. Forward man day tanardo. Forward. Steady ka. Aguray ka. Hop. Ipeg mo. Ano ba ipeg? May kat niya. Dito. Ipeg mo lang day bumper na day nardo. Ta ikatok yung winch ko. Tabig. Jay. Forward lang. Para. Oh, makabanti. Diretso mo. Makabanti. Diretso mo ng steering wheel. Ay, stop. Oh. Forward. Oh. Sige. Forward. Awan. Ay, di ano. Up. Shit, wala na. Atras mo. Op, tali. Ay, katunday tabagi Malix. Peg. Tandaan lang. Sige, abante. Abante mo ta. Mali. Hop. Alex. Hop. Aguray ka. Kalsuam na di pegam na sango. Katuman dito ibagik. Yun. Sige. Hop. Oh, dismount. Reposition ka. Wait lang. Hindi, huwag yung bira ng bira. Datayot ka kasi. Sige. Atras. Dahan-dahan lang Aguray. Good up, Alex. Oo. Steer. Yan. Yan. Hop. Alex. Bitaw mo, Alex. On Maria, diretso dyan sa baban. Sige. Sige, gawin lang, Alex. Sige. Baliktad yung steer mo, baliktad yan. Dito. Sige. Oh. Atras. Total atras. Yan. Yon. Sige, atras lang, diretso. Winch mo. Atras. Awan bumper mo rin. Awan sumayad dito. Hop. Yup. Max truck. Tuloy mo basi. Awan dito. Sige.
Yun, yun. Yup, ikat mo by the winch. Kabig. Passenger. Yan, diretso. Sige, diretso mo. Diretso mo din. Tapos, sangat mo 20 saka na. Zero ka. Sige. Abante mo, ipan mo dito yun. Abante mo dito yun. Tapos patras mo ni Ruan. Basta iaalam dito. Ay, mga hindi. Ano mo dyan, abot niya ito bumper. Kita man tornilyo. Sige lang, diretso diyan na. Kuma. Hamo i-shot dito. Wag. I-may sa mo eh. Yan. Just kabig. Basta. Oh, awan. Yababantin pa eh. Kailangan mag-upload ko ya. Tapos, Dami-dami mo sige, kabig tudo. Hindi pa yung na-upload yung iba. Dito. Naayos ko pa. Saan dito? Ni-edit ko. Ano? Oh, to. Sige. Atras. Kabig. Sabay mo, kabig. Inanayad ah. Abante ba siya? Abanti pa eh. Yan. Atras. Umikat ka dito. Kasalang. Inayad. Atras. Inayad. Sumusulot man ang gaya mo. Okay. Na. Kabig yun. Abay. Start. Yun. Kabig bawi. Op, swag sa imag mong isagad. Mapultong na ito. Angot tayo ta. Forward, throttle. Putol ah. Up. Sige lang. Good. Sige lang. Bawi. Kitam na linyam. Up. Alex, smart. Good. Up. Please. Oops. Bumper na. Okay. Idiritsongin namin. Careful. Sige. Okay. Yan na. Nangyari na. Angat yung gulong. Sige. Baba ka para siya. Kita mo. Mga kaya. Hindi na lang sango. Pahila muna kuya. Try natin banggain ito. Yung para umangat yung likod ko. Kasi walang bumper na to. Sige. Sige. Wala, umiipit talaga. Magyan mo ng ladder. Uy, nakargaan yung tikwa. Sa kabila. Tapos i-reverse mo habang nagla-ladder. Reverse. Para higupin mo yun. Sige, pabalik. Forward. Sorry. Sige, yun. Balik. Para hindi tayo may... Boy, sublin to. Ayun, naka na iwan yan. Narabaw ganyan niya. Awan, nalaka.
Ay, larabaw. Buram ka aso na eh. Oh, may kapiga rin, Lord. Yung dalawang gulong mo rin. Talo na nga, that's not for playground. They're playing, you get up. Get out na ah. Yung bubong. Kalaya to. Isang pa mo dito yung bubong. Tapay lang. Yan. Nandun yung steer. Kabila. Kabila. Head forward. Nice. Wow. Yes, bigla na nagdiretso din. Ayop. Linakaray man din. Alin mawalawa dahil niya. Naputan. Pinalawan din nagkaya ang Gurek.